Жаңа таланттың өнеріне баға беретін барша көрермендерге жалынды сәлем. Сәуір айының алғашқы күндерінде көтеріңкі көңілмен жаңа қадам басқан жас жұлдыздардың жаңа бейне баяндарын тамашалайтын боласыздар. Назарларыңызда жаңа дауыс, жаңа ән бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Бағдат Айсәулет. Біз бастаймыз. Самғатқан тілегімді, сөйлеткен жүрегімді. Сыр екенсің, арылмас мұң екенсің, не күйде жүр екенсің, гүлдей нәзік едің, гүлдей нәзік едің. Жаным сағындым, сағындым өзіңді, аңсағаным жан самалы. Жаста болса, талай арудың жүрегін жаулап үлгірген Сәбит бауырымыздың қоржыны алғашқы бейне баянымен толықты. Талайларды кел әнімен тамсандырып үлгірген жас талант біздің бағдарлама арқылы аталмыш баянның сауын кесуді жөн санапты. Ендеше барлығымыз Сәбит Жалғасұлының көптен күткен бейне баянын бірге тамашалайық. Менің базар
Түркияның Анкара қаласында Анкара түркі дүниясы музыкалық оркестрінің кеші өтті. Бұл кешке түркі тілдес халықтардың басын қосып, әр ұлттың әндерін шырқады. Өзге елде білім алып жүрген қазақ жастары осы кешке арнайы жиналып, көтеріңкі көңілмен тарқасқан. Түркі төрінде қазақтың халық әндері әуелеп, көпшіліктің ықыласына бөленді. Shut up.